A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh weic dienx taaih bun mbuo maaih qangx duqv juangc jienv porv mengh Ging-Sou yaac juangc jienv hoqc Ging-Sou. Yie se Zeux Jiem En orqc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx fu-sux Tin-Hungh yiem naaiv dienx taaih yaac maaih qangx caux jienv mienh muoz juangc jienv hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi mbuo jiez gorn porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Ging-Sou se maaih 66 buonv orqc, mbuo hoqc jienv daaih. Hnamv daaih se gorngv mienh muoz-doic jorm hnyouv nyei muangx jienv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih nor, ih zanc mbuo taux setv mueiz nqa'haav laai naaiv buonv Laauc Yaangh Sou. Naaiv buonv Laauc Yaangh Sou yaac benx yietc buonv za'gengh maaih jaax-zinh yaac longx haic bun taux mouz laanh mienh dongh doqc yaac muangx yaac ei jienv zoux weic zuqc Ziouv ganh laengz nyei waac orqc. Ih hnoi mbuo oix jiez gorn porv mengh Ging-Sou yiem Laauc Yaangh Sou da'cietv zaang da'yietv mingh taux da'feix yiemc. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo oix porv mengh naaiv douc Ging-Sou, oix bun mbuo lomh nzoih ziec nzingx hnyouv daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc weic zuqc mbuo hiuv gorngv, se gorngv maiv maaih Singx Lingh dorh mbuo nor, mbuo maiv haih bieqc hnyouv taux Ziouv Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv oix bun mbuo yietc zungv nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing lomh nzoih daux gaux orqc. Yie mbuo hlang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc meih benx yie mbuo nyei fin-saeng. Tov meih nzaaux nzengc yie mbuo nyei ziangh maengc, hnyouv, lingh wuonh, bun yie mbuo maaih Ziouv nyei Singx Lingh buangv nzengc haih zoux Ziouv nyei gong. Lengc jeiv yie ganh bun yie haih maaih Singx Lingh, maaih waac haih porv mengh Ziouv Ging-Sou nyei waac, longc Singx Lingh tengx mienh muoz-doic muangx nyei za'gengh haih bieqc hnyouv mengh baeqc taux Ziouv Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo baamh mienh nyei cong-mengh za'gengh maiv gaux haih mengh baeqc duqv nzengc Ziouv Ging-Sou nyei waac. Mv baac dongh yie mbuo maiv bieqc hnyouv nyei dorngx, maiv mengh baeqc nyei dorngx, tov Singx Lingh ganh tengx oc, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv camv jienv faaux. Dongh Ziouv oix bun yie mbuo bieqc hnyouv, tov Singx Lingh ganh longc yie nyei nzuih, longc yie gorngv nyei waac, joux-joux za'gengh benx Ziouv nyei waac haih tengx duqv mienh muoz-doic, orn ninh mbuo nyei hnyouv, ceix ninh mbuo sienx fim wuonv, tengx mienh muoz haih jorm hnyouv hnamv Ziouv Tin-Hungh yaac buatc Ziouv nyei njang-laangc yiem naaiv Laauc Yaangh Sou haih nitv fatv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Yie mbuo laengz zingh meih. Ih hnoi yie mbuo hnangv naaiv jiez gorn daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laauc Yaangh Sou da'cietv zaang da'yietv mingh taux da'faam yiemc. Da'cietv zaang nyei hoc-dauh se mbuo gorngv taux 144000 I^saa^laa^en Mienh. Laauc Yaangh Sou se benx yietc buonv aqc duqv bieqc hnyouv nyei sou. Yie sienx gorngv naaiv buonv sou se maaih yietv maaih nyeic nyei, yaac bun nqoi daaih tengx mbuo hungh hec haih bieqc hnyouv. Se gorngv mbuo kungx mangc douc baav hnangv nor, yaac ginv daaih longc jienv porv mengh eix leiz nor, mbuo ziouc buangh zuqc la'nyauv nyei sic. Hnangv naaic mbuo horpc zuqc bun Yo^han porv mengh mbuox mbuo. Ih zanc mbuo bieqc taux ndau wuov yietc douc dongh gorngv taux buangv domh kouv naanc nyei ziangh hoc. Naaiv deix ziangh hoc se dongh nqa'haav jiu-baang duqv zipv mingh caux Tin-Hungh yiem mi'aqv. Bide ganh gorngv, da'yietv longc jienv jiex oix zuqc bieqc hnyouv, maiv maaih haaix dauh haih longc ganh nyei za'eix porv mengh douc waac mienh douc daaih fiev wuov deix Ging-Sou nyei waac. Yiem da'nyeic Bide da'yietv zaang 20 yiemc hnangv naaic gorngv orqc, eix leiz se meih maiv haih zorqv yietc yiemc Ging-Sou fai lengc jeiv nyei longc Laauc Yaangh Sou hnangv naaiv porv mengh ndau wuov yietc zungv douc waac mienh fiev daaih nyei waac. Oix zuqc mangc nzengc ziangh buonv Ging-Sou nyei waac maaih zien eix leiz hnangv haaix orqc, yietc buonv Ging-Sou nyei domh eix leiz hnangv haaix. Hnangv naaic bun cing mbuo maiv haih zorqv yietc yiemc yietc yiemc nyei dorh mingh longc nor, haih bieqc hnyouv dorngc. Yo^han duqv gorngv muonc nyei taux buangh domh kouv naanc nyei ziangh hoc, yiem ganh douc Ging-Sou maiv duqv porv mengh ndongc haaix cuotv liuz Ziouv Yesu ganh gorngv nyei waac yiem Matv^taai Sou 24 zaang taux 25 zaang. Yiem da'luoqc zaang duqv gorngv taux maeqv nqoi siec norm yienx mi'aqv. Gengh zien nor gorngv taux maeqv da'luoqc norm yienx, aengx gorngv taux biei nyungc zeqc naanc, se benx jiez gorn dingc zuiz nyei jauv. Maeqv da'hmz norm yienx mbuo ziouc duqv buatc gorngv maaih deix ziepc zuoqv nyei mienh zuqc daix daic. Da'luoqc norm yienx maaih nyungc baav jangx-hoc cuotv daaih bun cing gorngv yiem buangv domh kouv naanc nyei ziangh hoc lungh ndiev zuqc mietc. Yiem naaiv douc maiv duqv gorngv taux jiu-baang, weic zuqc Yo^han gorngv taux yiem naaiv norm baamh gen nyei jauv, yiem wuov deix ziangh hoc jiu-baang duqv zipv mingh mi'aqv. Ndaangc jiex daaih wuov Yo^han duqv buatc Giduc laauc yaangh nyei sic. Ninh duqv fiev nqa'haav maiv lauh oix cuotv daaih nyei sic. Ninh yiem jienv siec norm jiu-baang wuov deix ziangh hoc. Ih zanc mbuo corc se yiem jienv naaic deix ziangh hoc nyei. Yiem da'nyeic mingh taux da'faam zaang nyei hoc-dauh se gorngv taux fiev bun siec norm jiu-baang nyei fienx. Naaiv zaang maiv duqv gorngv taux jiu-baang, weic zuqc jiu-baang duqv zipv mingh mi'aqv. Yiem da'feix mingh taux da'hmz zaang gorngv taux yiem tin-dorngh nyei jiu-baang. Naaic se dongh jiu-baang duqv zipv mingh nyei dorngx se yiem tin-dorngh. Weic haaix diuc jiu-baang maiv haih jiex duqv buangh domh kouv naanc nyei ziangh hoc? Nqa'haav yie daaih maanc aengx porv mengh taux naaiv norm dorngx oc. Hnangv naaic, ih zanc oix tiuv mingh gorngv ganh diuh jauv bun mbuo duqv gorngv taux ndo wuov sou njunc maaih siec norm yienx naetv ndipc. Yiem jiex daaih wuov zaang duqv maeqv nqoi da'luoqc norm yienx mi'aqv. Maaih biei dauh geh maaz nyei mienh dorh mingh taux domh kouv naanc nyei jauv. Siec norm yienx se benx 7 hnyangx nyei ziangh hoc. Nqa'haav laai wuov norm yienx se benx nqa'haav 3 hnyangx bienx nyei ziangh hoc. Taux naaiv norm dorngx lungh ndiev mienh zuqc mietc mingh biei gouv nyei yietc gouv. Haaix dauh doqc Laauc Yaangh Sou nor, ziouc hiuv duqv gorngv naaiv deix ziangh hoc za'gengh gamh nziex haic. Lengc jeiv nyei dongh goiv hnyouv lorz Ziouv nyei mienh za'gengh oix zuqc souv wuonv weic Tin-Hungh. Naaic nyei waac se yiem naaiv deix ziangh hoc Giduc mienh hnangv haaix nor haih souv wuonv yiem sienx fim. Yo^han hiuv duqv gorngv mbuo aqc duqv mengh baeqc naaiv buonv Laauc Yaangh Sou. Weic naaiv ninh longc hungh hec nyei za'eix tengx mbuo bieqc hnyouv. Ninh gorngv taux siec nyungc nyei siec guanh, se yiem maeqv siec norm yienx aengx siec norm Tin-Hungh nouz zuiz nyei bunh. Mv baac yiem naaiv deix mbu'ndongx nyei qangx ninh aengx tipv deix ganh nyungc jauv. Mv baac se benx porv mengh caux dau naaic nyei waac. Naaiv se dongh yiem da'yietv zaang gorngv taux nyei jauv-louc aqv. Porv mengh nyei za'eix se gorngv taux siec norm nzatc, siec dauh ga'naaiv, siec norm Tin-Hungh nouz zuiz nyei bunh. Yo^han longc naaiv nyungc za'eix porv mengh naaiv buonv Laauc Yaangh Sou, weic maiv bun mbuo haih mingh dorngc jauv. Mbuo oix zuqc porv mengh pou-tong mienh naaic nyei waac. Yiem buangh kouv naanc nyei ziangh hoc, maaih mienh goiv hnyouv sienx wuov deix maaih haaix nyungc sic cuotv. Mangc da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa da'nyeic zaang da'cietv yiemc gorngv, ih zanc baamz leiz-latc nyei qaqv beih ndiev zoux gong, mv baac dangv jienv naaiv deix qaqv wuov dauh oix dangv jienv mingh taux Tin-Hungh dorh ninh cuotv mingh. Singx Lingh ganh zoux gong yiem mienh nyei hnyouv bun ninh mbuo goiv hnyouv sienx. Se gorngv maiv maaih Singx Lingh dorh mienh nor, zungv maiv maaih haaix dauh haih duqv njoux aqv. Maiv maaih Singx Lingh yiem nyei mienh, mv baac haih duqv njoux nyei fai? Singx Lingh corc yiem jienv naaiv norm baamh gen, mv baac ninh maiv dangv jienv zoux waaic sic nyei jauv. Yiem jiex Pen^te^kortv Zipv wuov hnoi, Singx Lingh njiec daaih lengc jeiv nyei yiem Giduc mienh nyei hnyouv zoux gong. Se gorngv mbuo hnamv taux Gong-Zoh da'nyeic zaang, Singx Lingh bieqc daaih yiem Pen^te^kortv Zipv nyei ziangh hoc, Singx Lingh njiec daaih yiem mienh nyei hnyouv zoux gong. Haaix zanc Giduc mienh duqv zipv liuz Singx Lingh nor, Singx Lingh nyei gong ziouc ziangx mi'aqv. Yietc zungv gong yiem ih jaax nyei lungh ndiev se dangv jienv waaic nyei sic nyei jauv. Naaiv gengh longc jienv haic, weic oix bun kuv fienx duqv zunh gormx naaiv norm lungh ndiev. Singx Lingh zoux gong yiem mienh nyei hnyouv, ziouc zuqc Saadaan gunv jienv maiv oix bun mienh lorz Tin-Hungh. Mv baac Saadaan gunv jienv maiv oix bun mienh lorz Tin-Hungh. Se gorngv maiv maaih Singx Lingh zoux gong yiem mienh nyei hnyouv nor, mienh hnangv haaix nor haih zipv kuv fienx? Se gorngv Singx Lingh maiv zoux gong yiem mienh nyei hnyouv, maiv gunv meih haiz meih muangx dienx taaih ndongc haaix, mv baac meih maiv haih bieqc hnyouv. Mv baac se gorngv Singx Lingh zoux gong nor, meih muangx joux i joux, Singx Lingh dongz meih nyei hnyouv bun meih hiuv gorngv meih qiemx zuqc goiv hnyouv sienx kaux Yesu nor, dongh wuov norm ziangh hoc meih ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, meih ziouc goiv hnyouv nyiemc ganh nyei zuiz bun Tin-Hungh. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong. Se gorngv Singx Lingh maiv dangv jienv waaic sic nor, yiem buangv domh kouv naanc nyei ziangh hoc wuov deix mienh hnangv haaix nor haih duqv njoux? Yiem naaiv deix ziangh hoc Saadaan longc qaqv zoux ninh nyei gong. Yie sienx gorngv oix maaih mienh camv nyei daaih sienx. Yiem da'cietv zaang mbuox mbuo gorngv naaiv deix sic hnangv haaix nor cuotv daaih. Singx Lingh yiem jienv naaiv norm baamh gen ndaangc jiex Pen^te^kortv zipv wuov hnoi mi'aqv. Dongh meih doqc Ging-Sou loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc, meih ziouc buatc Singx Lingh zoux gong yiem ziex dauh mienh nyei hnyouv, dorh ninh mbuo daaih lorz Ziouv. Zeiz nyei fai? Maiv gunv loz-ngaengc waac mbuo buatc Singx Lingh zoux nyei gong, mv baac Singx Lingh maiv duqv biux mengh cuotv. Mv baac ninh maiv duqv dangv jienv baamh mienh zoux waaic nyei sic. Singx Lingh maiv duqv dangv jienv maiv bun baamh mienh zoux waaic nyei sic. Yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac yaac maiv duqv jangx nduqc dauh Singx Lingh jiex leiz benx yietc norm sin. Maiv gunv hnangv naaic, mbuo hiuv duqv gorngv Singx Lingh zoux gong se bun mienh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Se gorngv mbuo mangc yiem Tin Deic Douh da'yietv zaang da'nyeic yiemc gorngv, baamh gen maiv maaih haaix nyungc mouc zeiv, yaac maiv maaih yietc nyungc ga'naaiv yiem. Wuom gu'nguaaic mapv hmuangx nyei, Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem wuom gu'nguaaic youh mingh youh daaih. Ni, mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem wuom gu'nguaaic youh mingh youh daaih bun cing Singx Lingh yaac yiem gorn Tin Deic Douh jiez gorn zoux gong mi'aqv. Zinh ndaangc hnangv haaix nor zoux nqa'haav yaac oix hnangv wuov nor zoux jienv mingh. Yiem naaiv deix ziangh hoc, Tin-Hungh yaac maaih lengc jeiv nyei mouz deic. Yo^han duqv gorngv jienv mbuox mbuo se dongh haaix nyungc? Weic haaix nyungc gorn-baengx nqenx jienv? Nqenx jienv nyei gorn-baengx se yiem da'luoqc caux da'cietv norm yienx nyei mbu'ndongx. Yaac yiem naaiv zaang jiez gorn nyei wuov deix buo yiemc. Ih zanc mbuo daaih taux da'yietv yiemc. Laauc Yaangh Sou da'cietv zaang da'yietv yiemc Ging-Sou gorngv, Nqa'haav yie buatc biei dauh fin-mienh souv jienv ndau-beih nyei biei bung gorqv, hatc jienv biei bung nyei nziaaux, weic maiv bun nziaaux buonc ndau-beih fai koiv fai haaix diuh ndiangx. Nqa'haav eix leiz se jiex daaih wuov zaang dongh gorngv taux deix dingc zuiz nyei jauv. Maaih biei dauh geh maaz nyei mienh. Yie sienx gorngv yietc zungv se gorngv taux buangv domh kouv naanc nyei ziangh hoc. Ih zanc mbuo oix gorngv gauh muonc deix. Nqa'haav yie buatc biei dauh fin-mienh souv jienv ndau-beih nyei biei bung gorqv, se yiem dong bung, naamh bung, fai bung caux baqv bung maengx, hatc jienv biei bung nyei nziaaux weic maiv bun nziaaux buonc ndau-beih fai koiv fai haaix diuh ndiangx. Naaiv se dingc zuiz nyei nziaaux. Mienh muoz-doic aac, weic zuqc ninh gunv jienv maanc muotc nyei. Yiem Singx Lingh 148 zaang da'betv yiemc gorngv, Douz caux borqc, sorng caux mbuonx, caux ei jienv ninh nyei lingc nyei domh nziaaux. Ih zanc ninh hatc jienv dingc zuiz nyei nziaaux maiv bun buonc, zuov taux Tin-Hungh dingc ziangx nyei za'eix duqv zoux ziangx. Tin-Hungh nyei mouz deic se haaix nyungc, mienh muoz-doic aac? Yie hnamv daaih maiv maaih haaix norm ziangh hoc Tin-Hungh maiv bun mienh maaih qangx goiv hnyouv. Tin-Hungh zanc-zanc oix bun mbuo goiv hnyouv. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh hnamv mbuo. Maiv maaih haaix norm ziangh hoc dongh Tin-Hungh maiv oix bun mbuo goiv hnyouv. Mv baac mbuo ganh baamh mienh maiv kangv oix goiv hnyouv. Weic zuqc naaiv se Tin-Hungh nyei mouz deic, mienh muoz-doic. Tin-Hungh nyei mouz deic se zanc-zanc oix bun mbuo goiv hnyouv. Maaih naaiv deix ziangh hoc maaih mienh camv nyei goiv hnyouv sienx. Se gorngv maiv maaih mienh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv nor, naaiv norm baamh gen zungv zuqc mietc nzengc aqv. Maaih mienh camv nyei oix duqv njoux. Naaiv biux mengh gorngv siemv zuiz nyei jauv zoux bun Tin-Hungh nyei mouz deic duqv zoux ziangx. Maaih mienh camv nyei daaih sienx yaac maaih mienh camv nyei oix doix-dekc Tin-Hungh, se hnangv mba'hnoi nyei nyutc puix zuqc nie mau, nie ziouc hnangv nor, nie ziouc ngaengc. Mv baac m'daaih dongh wuov deix nyutc puix zuqc laapc zuoqv nor, ziouc yuqc mi'aqv. Tin-Hungh siemv zuiz nyei jauv m'daaih hnangv naaiv aqv. Yiem mbuo ganh nyei maengc fih hnangv nyei, haaix zanc buangh zuqc la'nyauv nyei sic, yie samx mangc ziouc hiuv duqv gorngv, Yiem naaiv deix sic dorh mbuo haih jaa nitv fatv fai jaa leih Tin-Hungh go. Mbuo horpc zuqc gauh jaa nitv fatv Tin-Hungh zeiz nyei fai? Weic naaiv norm gorn-baengx maaih deix mienh butv baengc weic bun ninh mbuo haih jaa nitv fatv Tin-Hungh. Naaiv yaac benx Tin-Hungh nyei za'eix, weic zuqc dauh baav mienh njien-youh jiex ndaangc ninh mbuo leih go Tin-Hungh. Nzunc baav Tin-Hungh bun mienh maaih deix baengc weic bun mienh nzuonx lorz Ziouv, jaa nitv fatv Tin-Hungh, qiemx zuqc Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh yaac jouh Tin-Hungh. Yiem naaiv zaang mbuo maiv haih porv mengh nzengc nyungc-nyungc. Maaih deix mienh yaac porv mengh camv jiex ndaangc. Mbuo oix zuqc jangx jienv gorngv, yiem naaiv deix ziangh hoc Giduc mienh duqv zipv mingh mi'aqv. Yiem Yo^han Sou da'hmz zaang 24 yiemc, Ziouv Yesu ganh gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh muangx yie nyei waac yaac sienx kaux paaiv yie daaih wuov dauh, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, yaac maiv zuqc dingc zuiz. Ninh yaac biaux ndutv daic nyei jauv duqv ziangh maengc. Buangh domh kouv naanc se siemv zuiz nyei jauv, mienh muoz-doic aac. Giduc mienh maiv zuqc buangh naaiv deix sic. Ziouv Yesu ganh gorngv jienv mengh nyei bun taux Fi^laa^ndie^fie nyei jiu-baang. Ninh gorngv, Taux baamh gen buangh domh kouv naanc weic bun lungh ndiev mienh zuqc seix wuov zanc, yie ziouc beu jienv meih. Wuov deix ziangh hoc se haaix zanc? Naaic se dongh ih zanc Yo^han gorngv jienv nyei ziangh hoc. Yie oix zuqc bun Ging-Sou ganh porv mengh mbuox mbuo. Laauc Yaangh Sou da'cietv zaang da'nyeic taux da'faam yiemc Ging-Sou gorngv, Yie aengx buatc ganh maaih dauh fin-mienh yiem dong bung cuotv daaih yaac dorh jienv ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei yienx. Ninh longc qiex hlo nyei heuc dongh Tin-Hungh bun lingc zoux waaic ndau-beih caux koiv wuov deix biei dauh fin-mienh. Ninh gorngv, Maiv dungx gaengh zoux waaic ndau-beih caux koiv caux ndiangx, zuov yie mbuo nqaapv jienv yienx yie mbuo nyei Tin-Hungh nyei bou nyei m'nqorngv. Ganh maaih dauh fin-mienh, naaiv se da'hmz dauh fin-mienh aqv. Ninh maaih gong-mengh gauh hlo wuov deix biei dauh, weic zuqc ninh paaiv wuov deix biei dauh fin-mienh. Yiem Ndaa^ni^en caux E^fe^so Sou bun mbuo duqv buatc gorngv fin-mienh zoux nyei gong se maiv fih hnangv. Maaih deix longx, maaih deix waaic. Hnangv Saadaan nor se benx waaic jiex wuov dauh. Ninh longc qiex hlo nyei heuc. Naaiv biux mengh taux siemv zuiz nyei jauv aav lamh deix taux yaac za'gengh gamh nziex haic. Weic naaiv cingx daaih oix zuqc beu jienv Tin-Hungh nyei bou. Se gorngv ninh mbuo maiv duqv Tin-Hungh nqaapv jienv yienx ninh mbuo nyei m'biorngh nor, ninh mbuo zungv maiv haih biaux duqv ndutv aqv. Ziouv Yesu ganh gorngv jienv yiem ndo wuov Matv^taai Sou 24 zaang 21 mingh taux 22 gorngv, Weic zuqc taux wuov zanc maaih domh zeqc naanc yiem zeix lungh zeix ndau daaih maiv maaih jiex ndongc naaiv nzunc siem, yangh naaiv jiex yietc liuz yaac maiv maaih aqv. Se gorngv Tin-Hungh maiv bun wuov deix hnoi-nyieqc zoqc njiec deix, maiv maaih haaix dauh duqv maengc cuotv. Se weic Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, ninh cingx daaih oix bun wuov deix hnoi-nyieqc zoqc njiec. Yiem ninh mbuo nyei m'biorngh nqaapv jienv haaix nyungc yienx, mienh muoz-doic aac? Yie maiv hiuv dingc, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv dongh Giduc nyei win-wangv maaih hatc maaz wuov deix ziangh hoc, mienh maiv haih maaiz maaic cuotv liuz dongh nqaapv jienv hieh ga'naaiv nyei yienx wuov deix mienh hnangv. Tin-Hungh nqaapv nyei yienx se maiv hnangv hieh ga'naaiv nqaapv nyei yienx. Yie hnamv daaih se benx yietc nyungc jangx-hoc yiem ninh mbuo nyei maengc. Yiem Matv^taai Sou da'cietv zaang 20 yiemc gorngv, Hnangv naaic meih mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei sic, meih mbuo ziouc zieqv duqv jaav douc waac mienh aqv. Naaiv se Ziouv Yesu ganh gorngv jaa-ndaangc bun mbuo hiuv taux, mbuo mangc jaav douc waac mienh se yiem ninh mbuo zoux nyei sic. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, zoux waaic sic nyei mienh zungv haaix nor, zoux gauh waaic jiex ih zanc zoux nyei. Weic naaiv mbuo buatc taux Ging-Sou donv mbuo, njaaux mbuo, zoux waaic sic nyei mienh gunv zoux waaic jienv mingh. Mbuo yaac zieqv duqv naaic se jaav douc waac mienh. Ndaangc oix maeqv nqoi da'cietv norm yienx aengx maaih ganh dauh fin-mienh yiem dong bung daaih. Ninh gorngv, Maiv dungx gaengh zoux waaic ndau-beih caux koiv caux ndiangx, zuov yie mbuo nqaapv jienv yienx yie mbuo nyei Tin-Hungh nyei bou nyei biorngh. Fin-mienh mbuox maiv dungx gaengh zoux waaic ndau-beih caux koiv caux ndiangx, zuov taux ninh mbuo nqaapv jienv yienx Tin-Hungh nyei bou nyei mienh ndaangc. Maaih i guanh mienh duqv nqaapv jienv yienx. yiem wuov deix ziangh hoc. I guanh mienh dongh duqv nqaapv yienx se I^saa^laa^en Mienh caux yiem fingx-fingx daaih nyei mienh. I^saa^laa^en dongh Ziouv laengz nyei mienh caux yiem fingx-fingx daaih nyei mienh. Giduc Mienh yiem haaix? Ninh mbuo mingh caux Giduc yiem mi'aqv. Giduc Mienh jiu-baang mingh caux Giduc yiem mi'aqv. Yie sienx gorngv siang-Ye^lu^saa^lem Zingh se dongh Ziouv gorngv, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yiem Laauc Yaangh Sou mbuo duqv buatc gorngv wuov norm dorngx se dongh siang-Ye^lu^saa^lem Zingh, yiem tin-dorngh Tin-Hungh wuov njiec daaih. Weic haaix diuc nqenx jienv da'luoqc caux da'cietv norm yienx? Se weic hiuv dingc gorngv dongh duqv maaih yienx nqaapv jienv biorngh wuov deix mienh haih jiex duqv buangh domh kouv naanc nyei ziangh hoc. Ziouv Yesu ganh gorngv jienv mengh nyei, I^saa^laa^en Mienh duqv nqaapv jienv yienx nyei mienh zoqc nyei. Haaix zanc Tin-Hungh gorngv taux I^saa^laa^en Mienh nor, ziouc gorngv taux hnoi caux nzangc. Mv baac haaix zanc gorngv taux Giduc Mienh nor, ziouc maiv maaih. Baulo maiv duqv gorngv mbuox haaix dauh gorngv taux duqv njoux nyei mienh maaih mbuoqc ziex dauh. Dongh gorngv taux ziangh fingx mienh duqv njoux wuov zanc yaac maiv duqv gorngv maaih mbuoqc ziex dauh. Maaih deix njaaux Ging-Sou nyei fin-saeng duqv gorngv taux naaiv deix sic nyei hnoi, se dongh haaix zanc zoux bun maaih ziex nyungc la'nyauv nyei sic. Laauc Yaangh Sou da'7 zaang da'4 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie yaac haiz gorngv duqv nqaapv jienv yienx wuov deix mienh nyei soux mouc. Fingx-fingx I^saa^laa^en Mienh yietc zungv maaih 144,000 dauh duqv nqaapv yienx. 144,000 dauh duqv nqaapv yienx. Mv baac mbuo yaac buatc gorngv naaiv maaih ziex fingx mienh yaac duqv njoux camv haic, zungv maiv maaih haaix dauh haih saauv duqv zien. Yiem buangh domh kouv naanc nyei ziangh hoc maaih mienh camv nyei duqv njoux. Ninh mbuo hnangv haaix nor duqv njoux? Singx Lingh zoux gong yiem naaiv norm baamh gen maiv daan dorh mienh goiv hnyouv lorz Ziouv hnangv. Ninh mbuo duqv Singx Lingh nqaapv jienv yienx yiem ninh mbuo nyei maengc. Duqv nqaapv jienv yienx bun cing gorngv benx duqv njoux nyei mienh. Singx Lingh ganh zoux zorng-zengx gorngv ninh mbuo haih jiex duqv domh kouv naanc nyei ziangh hoc. Se gorngv maiv maaih Singx Lingh nyei qaqv nor, nziex maaih deix zungv haih guangc sienx fim nyei mv bei. 144,000 dauh nyei eix leiz se maiv zeiz ih zanc nyei haaix guanh fai haaix fingx mienh, yaac maiv zeiz gorngv taux Giduc Mienh. Mv baac yiem jienv buangh domh kouv naanc nyei ziangh hoc, I^saa^laa^en Mienh 144,000 dauh oix duqv njoux. Yiem fingx-fingx I^saa^laa^en Mienh, buatc duqv njoux nyei I^saa^laa^en Mienh hnangv jangx camv nyei nor, mv baac gengh zien nor zoqc nyei. Se gorngv beiv ih jaax hnoi nyei Yiutai Mienh nor, meih ziouc buatc gorngv gengh zoqc nyei. Fingx-fingx I^saa^laa^en Mienh yiem Tin-Hungh heuc Apc^laa^ham wuov zanc maaih zoqc nyei. Ih zanc yaac maaih maiv camv. Yie hiuv duqv i ziex dauh Yiutai Mienh dongh sienx Tin-Hungh longx haic, mv baac gengh maaih zoqc haic nyei dongh sienx kaux Ziouv Yesu. Baulo duqv gorngv jienv yiem Lomaa Sou da'9 zaang da'8 yiemc gorngv, eix leiz se maiv zeiz Apc^laa^ham zoux die duqv daaih nyei fu'jueiv zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Se kungx ei Tin-Hungh laengz nyei waac cuotv seix wuov deix cingx funx zien zeiv-fun. Naaiv deix sic ih jaax hnoi za'gengh zien nyei. Baulo duqv fiev jienv yiem Lomaa Sou 11 zaang da'4 mingh taux da'7 gorngv, Tin-Hungh hnangv haaix nor dau ninh? Tin-Hungh gorngv, Yie weic yie ganh liouh njiec siec sinx laanh mienh. Ninh mbuo yaac maiv gueic njiec baaix jiex Mbaa^an zienh. Ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei, Tin-Hungh ei jienv ninh nyei en ginv deix mienh zoqc nyei. Tin-Hungh gorngv yiem ninh wuov gitv lungh ndiev liouh njiec nyei mienh se zoqc nyei. Yiem buangv domh kouv naanc nyei ziangh hoc zengc njiec nyei mienh maaih 144,000 dauh. Naaiv deix mienh oix zoux Giduc nyei zorng-zengx yiem buangv domh kouv naanc nyei ziangh hoc. Yiem Matv^taai Sou 24 zaang 14 yiemc gorngv, duqv gorngv jienv naaiv deix ziangh hoc, Ziouv Yesu ganh gorngv, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei kuv fienx zungv oix zunh buangv lungh ndiev, weic zoux zorng-zengx bun maanc fingx hiuv. Nqa'haav setv mueiz nyei hnoi-nyieqc ziouc taux aqv. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei kuv fienx se Ziouv Yesu daic mingh nqa'haav aengx nangh daaih ziangh jienv. Naaiv za'gengh donv taux mbuo ziex dauh mienh oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Naaiv deix mienh oix zoux zorng-zengx bun maanc fingx hiuv. Ninh mbuo oix gorngv nqa'haav setv mueiz nyei hnoi-nyieqc ziouc taux aqv. Mbuo maiv haih hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc mbuo maiv hiuv duqv mbuo nyei Ziouv haaix zanc daaih. Mv baac mbuo hiuv gorngv Ziouv Yesu oix daaih siepv. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, gaanv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Naaiv dongh mbuo oix zuqc hnamv yaac oix zuqc jangx taux. Se gorngv mbuo maiv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv nor, mbuo za'gengh maiv haih duqv njoux taux setv mueiz nyei ziangh hoc. Mienh muoz-doic aac, naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Ziouv jaa-ndaangc laauc yaangh bun Yo^han fiev ziangx naaiv deix sic oix cuotv daaih. Weic naaiv Singx Lingh oix zoux gong yiem mouz laanh mienh nyei hnyouv. Ih hnoi se gorngv meih haiz naaiv deix kuv fienx, juangc jienv hoqc naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz, tov Singx Lingh zoux gong yiem meih hnyouv, bun meih koi hnyouv zipv Ziouv benx meih nyei Njoux Ziouv, yaac sienx kaux Tin-Hungh, sienx wuonv taux Ziouv daaih naaiv zipv mbuo yiem naaiv baamh gen, maiv dungx tuix bouc, maiv dungx sueih, yaac maiv dungx guangc Tin-Hungh oc. Naaiv se porv mengh Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc ziangx mi'aqv. Ndaangc mbuo oix dingh njiec oix nzieqc nzingc hnyouv nqimv m'zing daux gaux. Yie mbuo hlang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih yaac taaih meih, weic zuqc meih hnamv yie mbuo ndaangc. Meih nyei za'eix za'gengh longx haic bun taux mouz laanh mienh nyei naaiv baamh gen. Meih maiv maaih hnyouv oix mietc, oix daix, oix hoic mienh nyei maengc. Cuotv liuz hnamv mienh, korv-lienh mienh, oix njoux mienh, oix njoux dauh dauh dongh muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx hnangv. Meih oix bun dauh dauh duqv njoux, maiv zuqc mietc ndortv deic nyuoqc. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx. Mv baac maiv zeiz dauh dauh haih duqv njoux. Se gorngv ninh mbuo haiz Ziouv nyei waac liuz corc maiv gaengh goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv, fai maiv kangv goiv hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu nor, za'gengh maiv haih duqv njoux. Naaiv se Ziouv Ging-Sou njaaux nyei waac. Weic naaiv Ziouv aac, yie daux gaux weic ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo za'gengh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh, bun ninh mbuo maiv namx hnyouv, gunv zoux gunv jorm jienv faaux, gunv sienx wuonv jienv mingh, taux Ziouv Yesu aengx daaih oc. O Ziouv Tin-Hungh aac, korv-lienh doix mbuo mouz laanh mienh nitv fatv Ziouv yaac sienx fim wuonv jienv faaux. Laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuoqc naaiv, tin hnoi mbuo aengx buangh jiex. Tov Ziouv caux dongh yiem. Laengz zingh yietc zungv guangc jienv ziangh hoc muangx porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih orqc. Ih hnoi gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuoqc naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台， Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.